Allah helal et. Şahsımı değil, milletimi bu hale getirenlere hakkımı helal etmiyorum. Benim için lif lif yolsalar, cımbız cımbız derelerimi koparsalar, sarayımı yaksalar, hanımı, hanedanımı söndürseler, çoluğumu çocuğumu gözümün önünde parçalasalar helal ederim de. Sevgilinin yolunda yürüdüğüm için beni bu hale getiren ve milletimi ateşe atan insanlara hakkımı helal etmem. Allah, mukaddes isimlerine kurban olduğum Allah. Ya Adil, bana Kızıl Sultan adını takan ve devrilmem için ellerinden geleni yapan Ermenileri şimdi beni devirenlere parçalatıyor. Bu cellatları da kim bilir kimlere parçalatacaksın. Fakat Ya Rahman, adaletinle tecelli edersen hepimiz kül oluruz, biz de acı. Resulünün, sevgilinin, kainatın efendisinin nurunu kaybeder gibi olduğu için bu hale gelen millete rahmetinle, fazlınla, lütfunla tecelli et. Ya Kadir, kundaktaki yavruyu gagasına almış kaçıran leş kuşunu düşürüp çocuğu kurtarmak ancak senin kudretine sığabilir. Leş kuşlarının gagasında kundak çocuğuna dönen milletimi kurtar Allah. Ya Mabud, ömrümde tek vakit farz namazı kaçırdığımı hatırlamıyorum. Ama tek vakit namazım olduğunu iddiaya da nefsinde kuvvet bulamıyorum. Huzurunda eriyeceğime kaskıdı kalıyorum ve duada ruh teslim edeceğime yatağımda kıvranıyorum. Sana kulluk göstermeyen bu kulunu affet Allah. Eğer yılları tesbih dizisince süren hükümdarlığında seni bir kere anabildim, Resulüne bir an bağlanabildimse, Allah'ı o bir kere ve bir an yüzüstü hürmetine kabul etti. Ya Sübhan, şu titrek elleri kıyamet gününde sana, ümmetim diye yalvaracak olan Habibinin eteğinde şimdi, milletim diye dilenen bu ihtiyarın duasını geri çevir. Milletimi evvela bazı badel mevsiz bir ölümle yok etmeye götüren sahte kurtarıcılar ve sahte kurtuluşlardan kurtar. Ve ona bir gün gerçek kurtarıcıları, gerçek kurtuluşu nasip et. Benim artık bu dünya gözüyle görebileceğim hiçbir saadet ümidim kalmadı. Bari felaketi olsun bana daha fazla gösterme Allah'ım. Ayakta duramaz haldeyim. Vadem ne gün dolacak